BIAG WENU PATAY. Pinapalabas, nagbaligi ni Doray, iti isasarak na itipasdak ni Solomon. Nagpamarang akayat na laeng ti sumarungkar. Kat saan ang nagatap ni Solomon kankwana? Nakaisparing namat ni Roldan. Kat dita, impaka muna si bibiyag ni Michael. Kat binili na daytoy iti rumbeng nga aramidan na, inton kaaldawan ti palaban. Naibagamit ni Doray kini Ansot ti plano da kini Rosana. Ket nakunamot ni Ansot asidadaan daytoy at tumulong. Kabayatan na. Nagpakada ni Rosana kini Tony Arumar. Saan mat analapdan ni Tony daytoy? Ideaddan itirwar ni Rosana. Inasitgan ni Michael. Inawis na iti kubo. Ket imbaga na ti panggap na. Itagagayem, adto yung tituloy ti Nobela tayo anapauluan. BIAG WENU PATAY. No didak matulungan iti panggap ko, mama. Awan anyaman na. Basta sa andak alapdan iti panagibalas ko. Michael. Kaya't kung ipakada-kada kayo dahito yung aramidek. Tano bilang dakas ti mapasama kanyak. Amo yun to. No sa dino ti pakasarakan nyo iti bangkay ko. Anya? Day talaan ti ibagak, mama. Sige. Tulungan ka, Michael. Ngam mabalin ka di asya kun ti mga ramid iti dayta. Huh? Saan kan amakibiyang? Jak kayat adakas ti mapasamak kan ka. Mama? Agtalag ka kanyak. Kabaulak daytoy. Sana mabalin. Syakti nakabasulan ni Solomon. Saan ada kayo? Italak mo kanyak daytoy. Siya kun timang balas kan kwa na. Saan ang mabalin? Ngam kayat ko atulungan dak. Gaputag talagak iti kabalan nyo. Ngam ti kayat ko. Syakti mang patay. Iti dayjay at jablo. Anya. Sige. Tulungan ka, Michael. Ngam di ka agdarasunos. Plan mo pa'y ti amin. Di ka ganap. No agdarasunos ka, may isagmak kalaan. Anyaman na panggap mo. Nasken ama plano ana imbag. Iti kasta, nabanligi. Maawatan na ka di. Wen, mama. Sige. Umunag kan. Rumarak taadanas-kan nga si kaswak ita. Addan ni Fatima iti silad na. Nalabit ang nakaturog da jayon. Dito'y tan silad ko ngagsarita. Tapno sigurado adi na mangag ti pagsaritaan ta. Anya ti ba nagtipapan mo iti pasdak? Nagbaligi ak. Amukon ti pasikot-sikot iti pasdak. Si dadaan mat ni Ansot at tumulong kadata. Anya? Sipod na am muna kano ni Michael. Nagbalbaliw matan. Ket nagbalindan ang nasingad iti tunggal maysa. Ken kasta unay aragsak na. Idi imbagak as ibibiyag ni Michael. Anya? Ni Ansot ti makatulong kadata no bilang, Rosana. Si dadaan ka no amang ipustay ti biyag na. Tapno matulungan na ka. Huh? Amok apam panunutem tinapalabas. Taginandat da idi apatayan dagiti sinin. Ngamlaglagi pam kuma. Abilin ni Boss dayta kadakwada. Awanan ni Maskay. Nabayagan anatay. Kat ni mat Ansot. Nabayag matan ang nagbalbaliw. Kan isugayam ti mangisaksakit kin ni Michael. Idi adday di pasdak. Awan sa bali ama pabasol. No din ni Boss
Rosana, Wan, amok dayta. Sige, planuan ta nga rod ana imbag ti amin. Tapno saan ta nga agkibalta. Rumarak intong bigat. Inak agpaliw ija pasdak. Jaklat ta ibagbaga kada papakan layla. Tapno sandak alapdan arumar. Nasken amamuak no adda maangay apalaban. Gundawayak tumit ti sumrek. Nasken nga agbaligyak amang patay kini Solomon. Tapno agpatinggan ti kinadakas na. Michael? Papa? Apay nga da ka pailaang dito kubo. Ingka maturugan. Papa? Anya ti pampanunutam dito eh. Agpapaangin aklaan, Papa. Saan ka kadipay ang makaturog? Saan pa'y? Sige, anak. Agsarsarita tapay nga rod dito eh. Pagsaritaan ta tigatangan ta kotsem. Ha? Ingkarikan ka nga igatangan ka iti kotsem no agimbag ka. Iso nga ita tanan-anayin ti panagimbag mo. Intan to nga rod gumatang iti kotsem. Ket pilyem to ti kayat mo a klase. Saanin anas kan asikat ti agibalas, Michael. Diyak kayat nga dadakis na mapasama kay ka. Mama, Agtalag ka kanyak. Kabaulak na ito eh. Agtinulong kami ka ni Doray maipapan iti na ito eh. Agraman ni Ansot, si dadaan at tumulong. anya? Kasano nga amum ida? Saan pa'y nga ita ti panagpalawag ko? Basta saan kan ngagsagmak, ta siya kun ti agibalas. Maisagmak kayo laan, Mama. Agtalag ka iti kabaulak. Ngam, Mama. Ulitag, di kan makibiyang. Kaya't ko apatayin ni Solomon. Siya kun ti mga ramid iti dayta. Anya? Basta agtalag ka iti kabaulak. Kanjak kayat amakibiyang ka, Michael. Anya ka din ti sasawam, Rosana. Anya ti pampanunutam. Tony, ti imbagak nga aldaw. Sa paam ti agbiyahe ang mapan iti simpunan. Kasaritam ni Master Daklohop. Ibagam kan kwa na dagiti amin nga imbagakan ka. Am-amo na kun ti hepe iti simpunan. Kat iso dati makatulong kanyak. Agibales ka. Wan. No jak aramidan da ito ya. Ang mga no ad-adda pa'y akinadakas ti aramidan ni Solomon iti pamilyak. Kada kayo nga ipatpatag ko iti biag. Anya? Iti aldaw nga imbagak. Iti karabyan na. Nasken nga addandag iti pulis ti simbunan iti pasdak ni Solomon. Rosana? Tadag iti pulis dito'y bugalyon. Agtamad da amin kan ni Solomon. Taptapalan ni Solomon ida iti kwarta. Manamnamak ka diti tulong mo. Wen? Ngam, Rosana. Maisagmak ka iti dayta apang panunutam. Bayaan mo na dagiti pulis ti makaamukan kwa na. Basta aramidam ko mati imbagakken ka, Tony. Daytoy apaltok. Lisensyado daytoy. Aramatag. Insuronak ni Hepe ang mga ramat iti paltok. Isu nga amok nga aramatan daytoy. Rosana? Tony. Paltog mo't dayta igam mo. Kukwak dayti apaltok. Di ka madanagan, talisensyado. Ada ibagam, tay may ka diti selet ko. Kunak no rimwar ka. Ngam nakalukat na tiri daw mo. Ipagarup ko na rimwar kayo aminan. Iso adya kon inrikap tiri daw. Ngam sana bali, si kala ang tinakakita diti paltok ko. Rosana? Amok nga aramaten daytoy. Aramatak kan ni Solomon. Agururayakan ka, Mr. Arson. Ket tipustam.
Nasken nga ipakitampay nga umuna, sakbay tilaban. Sakbay amang rugi tilaban. Nalawag ka di. Wen! Sige. Agur-uray kami kada kayo. Nasaya at launay. Sige. Bye. Big Boss, matuloy ang tilaban? Intun ka ni kaduan nga aldaw, ti palaban. Sanak mo't kit dia madanagan. Nang runa kat adan ni Doray amang isuro ken ni Dante. Nalaing day niya tumboy, Big Boss. Wen, inton madamdamalang addam tunday jay. Boss! Ah. Agda akon! Saan ngay? Mapanak ka din ijay ground. Sige. Isurum anay bag ni Dante. Gapo ta isunto ti lumaban intun ka ni kadwa nga aldaw. Uwan, boss! Matungpal! Sige, ipakitam kanya tilain mo, Dante. Saan asyak ti ka-isparing mo? Nudikat ni Roldan. Sige, ag-isparing kayo kin ni Roldan. Buyag tilaban nyo. Umay kan Roldan. Agisparing ta kano. Ya! Oops! Ya! Oops! Ya! Oops! Ya! Oops! Ya! Oops! Good! Umayak ti parang sipot mo, Dante. Sige, ituloy nyo. Ya! Oops! Nalaing kan Dante. Nakalisi ka manan. Awan ti makunak kin ni Dante, boss. Nalaimot. At dalang dagiti sabali at teknik nga insurok. Kat namnamag, ipanangabak na. Kasta ka di. Uwan, boss. Nasayat. O sige. Umay ka akanayon dito'y pasdag. Ngem, jak kayat nga isurot mo ni Fatima. Uwan, boss. Kan talaga adyak kayat makita na dagiti aramiden dagiti balod. Narigatan. Sapay nalaing matdayjay iti karate. Ang mga nuday takit din ti pakaisagmakan na. Bueno, mabalin mon ti rumwar dito'y pasdag. Uwan, boss. Apag iso, inaksukunan na ni Fatima ijay pagadalan da. Doray, kumusta nga tan ni Lola Dalen? Diyay nga mining ka rin na uniform ti pang karate. Amangan nga dan. Inta ko maalaunan. Uwan, ngamsaan pa'y nga ita. Gaputad na pa'y dagiti nasken nga aramida. Anya? May saditan ti panang sapsapul ko kin ni mamam. Ha? Sana bali, adutel daw. Mapantantumat lang ijay simbonan. Di ka madanakan. Sige. Ala, mapankan iti silid mo. Rabiin, adda pa'y klasen inton biga. Itamat lang, mapanak ijay ayan ni Hepe, ket ipakaamok daytoy. Agyaman tata. Ay na, madanag anak para kin ni Ophelia. Ala, umay ka, Tony. Duata amapan iti ayan ni Hepe, taisun ti makaamoy ti amin. Adalin da pa yan imbag no anya ti aramiden da. Nang runa ta saan damat ang masakupan ijay bugalyon. Nasken nga ikoordinate da pa'y daytoy kadagiti nangangato nga opisyal da. Ket no nasken nga agayab da iti daddu mapayakameng ti pan nakabagi ti linteg. Iso ti aramiden da. Umayak mat, daklo. Adda nito ni Jesimpunan, Doray. Agpatulong ka ni Master Daklohop. Kan kadagiti kamang ti pulis ijay. Ha? Talaga? Ay, agyaman na krusana.
Unaklakit din no talaga adi kan nagpanunot. Juan, naka-Ameris akon. Tapod no di ko nayo. Kasapulandak dagiti anak ko. Tanusyak laang ti mangiwayat iti planok. Ang mga nuday tapay ti pakatayak. Ay, nabang-aran akpay. Ngam di namot kayat asawan, asa anak at umulong. Gaputanas kan nga ipariknak ka ni Solomon, ti adda iti barokong ko. Ti umap-apoy amarikriknak kan kwa na. Rosana, Ala, ibusantan ti in order ta, tarumwartan dito ay. Nasken ang makapagsagana ta, anaimbag. sige, Rosana. Nasken aplanwan ta na imbag ti amin. Michael, itay pa'y anadlaw ko apalpaliiwan nak. Apay, Mama, amo ka maawatam ti kong gunay ko. Ngam laglagi pom ko ma. Jak kayat amay sagmak ka. Mama, Inton rabi, maiwayat ti planok. Ado ti tumulong kanyak akamang ti pulis ija simponan. Iso apangasim. Saan ka na makipyang? Jak kayat amay sagmak ka. Maawatam. Wen mama. Mayat ti suot mo. Nakamangisid ka leather jacket. Nakaboots ka. Kansabali ti make-up mo ito. Kaslasaan asi ka ni Rosana. Saan nakaamailasin ni boss no agpakita ka kang kuwana? Toray, Namagoray ka. Sakbay amakadanon ta iti pasdak. Damagagpay kan kada ito eh. anya data. Saan ka din ngagbaliw ti panunot mo? Talaga ka di asumrak ka iti pasdak. Agpanunot ka pa'y Rosana. Sakbay amakadanon ta iti pasdak. Anya ti pagbanagan ti isasarek ni Rosana iti pasdek ni Solomon. Gagayem, di uliwana dinggan ti tuloy ti Nobela tayo anapauluan. BIAG WENU PATAY. BIAG WENU PATAY. Inapalabas, kinid daw ni Michael iti inana at tulungan na daytoy iti panagibalis na. Gaputa nakita na ti kinalaing na iti laban. Immanugot met ni Rosana iti dayta. Ngem binilin na ni Michael asaanen a makibiyang. Gaputa kabalan ng aramidan daytoy. Nakunamat ni Michael nga iso timang patay kini Solomon. Ngem insungbat ti inana nga ison ti mga ramid iti dayta. Napanmet ni Tony ijay simbonan ket nagkidaw iti tulong dalakay dakluho para iti plano ni Rosana. Agturong meten da Rosana kan Doray iti pasdek. Ket nagdamag ni Doray kan kuana no saan nga tan ngagbabawi iti aramiden na. Ita gagayem adtuyen tituloy ti Nobela tayo anapauluan. BIAG WENU PATAY. Saan ka di ngagbaliw ti panunot mo, Rosana? Talaga ka di asumrak ta iti pasdak. Agpanunot ka pa eh. Sakbay amakadanon ta iti pasdak. Panunutam anahimbag. No may parbang nga ta ti aramidam. Iti pagarok mo ka di. Katagbabawi akpay. Saan, Doray? Pues, agsagana ka nga ron. Tani, dandanitan iti pasdak. Nakasarita ko ni Anso. At damatan nakasarita na amakatulong kada tayo. Aduda ijay amakatulong kada ta. Nagturuddan alumaban. Gaputan nam namaundang agbaligi tayo. Nasaya at nga rod no kasta.
May mayat tinapanunot mo. Arabi iti panangiwayat tayo iti plano. Tapno awan ti mairaman nga adu at tao. O yan ti bayad nyo, asamrak. Sige, agbayad kami dito ikado. Mabit lang. Oh, adoy ti bayad ni. Kukuha mo ti sobra. Bayad ta. Sige, umunag kayon. Umunag sana. Sige. Nakastrekak dito'y pasdak nga awan parikot. Inikakla iti kwarta di gwardya. Kat pinastrek na kon adagos. Ni Doray. Wen, jak lakit di agbidot. Ni Doray dayjay. Apay nga adda dito'y. Ikagumaak nga asitgan. Masken amangabak ni Dante. Tapno matagikwak ti dakkel agatad nga impusta ti kapinusta. Uwan, Big Boss. Sigurado ang mga abak ni Dante. Iti kanito nga ipaabak na ti laban. Kanibusanan mo. Paltugan nyo, Big Boss. Pugsa ta konti angis na. Tawan mutla ang serbina. Roldan, numaaba ka. Sigurado ang mataya. Kapota paltugan nak ni Big Boss. Nukastaman bilang. Ikarigatang tunti aglipas dito'y pasdak. Intong rabi, agpaliw ka na imbag. Dante, lalaingin tatno si kati mga bak. Saan ang mabalin amatay ka? Roldan, Laglagit man. Si bibiyag ni Michael. Katnaskan lang nga agkita kayo adwa. wen, aramidag ti amin akabalag. Tapno mga bakak. Ito! Mangrugin tilaban! Umuna sumbrek iti karsel! Ni! Batyangan! Mangrugin ti laban, Roldan. Lalaingan. Di sumaruno sumbrek iti karsel! Awan sa bale! Nudini! Dante! Inakon, Roldan. Sige, lalaingan, Dante. Ansot, imbagam kadikin ni Rosana. Nadda dito'y ni Roldan. Saan? Nasayat. Sige, inakon itinagtugawan mi. Agpaliw ka. Wenduray. Jay ni Rosana. Kung kita ka niya. Doray, Ha? Sino ka? di nak mailasing. Tanang limlimo ak. Sak ni Michael. Ha? Apay nga adda ka dito'y. Umay ka. Surutan na. Asino tinagko na asumrak ka dito, Michael? Lading itak mama. Ngam nabayagan a planok daytoy. Ala, saan kayo nga agrikyar? Ang titinulong tayo. Jakmat kayat nga dadakas ang mapasamak kan ka, mama. Iso at tumulong ak. Lipasikon! Saan ako na lumaban? Nangabakan na! Pinangabag! Awan sa bali! Nudini! Dante! Yahoo! Nangabak ni Dante! Yahoo! Dante! Dito'y kayo pailang, Rosana. Michael, saan kaya man ano dito'y silid mi ako sinero? Wan kay peso. Sige, awan ti makamo nga da kayo dito nga agli. Da kami laeng.
May isa tayo. Agyaman kami. Boss Ansot, agyaman akin ka. Itian niya, Michael. Siyak ti agyam yaman. Gaputa si bibiyag ka. Masulnitak ti dakgala nagbasulak kada kayong agkapsat. Michael! Oh, Duray. Dito'y kayo pailaang. Natalgad dito'y apaglamangan nyo. Juan, sige. Ala, kayon, iti kusina. Amangan no sa pulan na kayo ni boss. Ala, sana balen at di mo pinatay ti kalaban mo, Dante. Napiksan ni Dante. Dinaskan! Mga bakak iti posta. Bilibahan. Big boss. Katat na naragragsak tayo. Ala, agselebrar tayo inton rabi. Ay, mayat. Agluto dagiti daduma kakadwam. Kat aginanakan. Wen, big boss. Sige. Mabalin mo timapan, Dante. Wen, big boss. Inak makitsinda, big boss. Wen, gumatang ka iti adu nga arak. Iti kasta, agrenag tayo manan. Agrambak tayo. Sige, big boss. Mabit lang, taikang ka iti adu a kwarta. Inak makitsinda. Ngamawan pagdanagan nyo. Gaputa saan to amaduktalan ni big boss ti kadayo ditoy. Amangan mat no agkibaltang dagiti kakadwam ako sinero. Saan? Di kayag danag. Iti kanito nga aramidan dati kasta. Iso dati umuna amatay. Kakaduha tayo ida. Awan ti pagdanagan nyo. Dante. Adang tanda doray ditoy. Jak ang moral dan. Ngam kastamot ti kunana idi. Apa ya jak ida makita? Ayan da nga ta. Inak makitsinda. Dante, Roldan, agpaliw kayo na imbag. Kat agalipta kayo. Boss Ansat. At dada dito yun. Ha? Ngamsaan da pa'y amabaling ti agpakita kada kayo. Inton rabi, maiwayat ti plano. Sige, Boss Ansat. Agpaliw kayo na imbag. Kanaskan nga agalipta kayo. Gaputa da dito yan, daturay. Sige! Aganad kayo iti dalan nyo, ha? Agdiretso kayo iti babalayo. Imaduda at talagan nga agadal iti karate. Nasayaat no kasta. Nalabit at timay sa arason, kat ti allowance a maawat da. Wanya, pudno dayta. Awanan nyaman na dayta. Tinapatag, makaadal da iti karate. Pudno dayta. O anya, agawid tayo matan. Ay, wen gayam. Saan nakamasukon ni Doray ita? Adda kanunas ka na pagnana. Kat agsapan to asumangpat. Adda kanu ngamin parikot da ijay lugar da. Iso ang nagawid itay agsapa. Kat, kasano nga roden? Mabalin ka di nga umay kayo ita ijay mansyon? Kwa. Awan ngamin kaduak. Kuna ni Doray, ibagak kanu kada kayo, akadwa endak ija mansyon, kabayatan ti kaawan na. Ha? Agap apura itay agsapa. Iso adi na kayo nakasarita. O sige, mayat akon. Mayat ka magtan, Layla. Ala ka din Sige, ngam inak pa'y umawag ijay balay Taipakaamok ti jak panagawid ita. Adda ipudnok kada kayo adwa. Jak imbagbaga daytoy kan ka, Rosana. Gapot na amangan noan niya ti aramidam. Anya dayta? Adda ditoy ni Roldan. Ha? Adda dito'y ni Roldan? Anya, kaya't ko ang makita. Agdanang ka, Rosana. Adda dito'y ni Roldan. Itinao di alaman ko.
Iso tinakalaban ko. Ti ko na ni Big Boss. Patayak ti kalaban ko. Tapno dakdakkel ti maawat na apusta. Ngam jak inaramid. Jak maaramid ti pumatay. Nga ure asino man ti makalaban ko. Ti ayop, Solomon. Gapo iti data. Dinusanak ni Big Boss. Anya? Awan at talaga ti pagbaliwan na. Tikas ken kwa na ajablo. Rumbeng amatay. Michael. Ket awan sa bali amang patay ken kwa na. No di siya ka. Saan? Saan, Michael? Kaibagbagam la itay at di mo maiturad ti pumatay. Ipaima mon kanyak. Liklikan tayo ti pumatay. Saan arumbang apumatay tayo? Ano tayo? Kaya sot! Sarap mong tilugan ang sot! Ayos! Ano man ti arahan? Rambak tayo manan! Rambak tayo ti arak ita! Sige! Agtitinulong tayong agluto, kakadwa. Tapno mabibiit. Buwanan sot! Rambag tayo bron! Bayo! Dandanin sumipngat. Dandanin ti oras. May salaangan a minuto. Alas 7, Rosana. 1. Tumulong ak iti anyaman nga addang yo. Aramidam dagiti imbilin mikan ka, Michael. Nalawag. Wen, mama. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Alas 7! Kaniton. Rumwar tayo dito sa led nga ayan tayo. Adun ti kinabaknang ko. Adun. Nagadun to'y kwarta. Ket jahon mabilang. Siyak! Siyak ti Diyos! Dito'y bugalyon! Siyak ti kabaknangan! Pagid-iddaak ti kwarta! Wen nga raw, Big Boss! Nagbaknag kayo! Kayat mo ti kwarta? Sika, a bodyguard ko. Ay, wana, Big Boss! Kaya't ko launay, Sige. Ikang ka. Matoy. Awatan. Ayos! Sa ngarapat! Ada nagtuktok, Big Boss. Sige. Rumwarkan. Katjak kaya ti madistorbo. Bilang ti kwarta. Kan ibagam iti dayta nagtuktok. Adinak singaan. Wen, Big Boss! Sino nga to dayta nagtuktok? Kat nabilin mo't nagiti kakadwak. Adi na singaan ni Big Boss. Asyak laang ti mabalin amang kadwakin kwa na iti silid na. Ha! Babae! Agbaligi nga ta ti plano darusana. Gagayem. Di uliwa na dinggen tituloy ti nobela tayo anapauluan. BIAG WENU PATAY. Nobela ni Virgie Paglay. Iti direksyon ken musika June Rebutasa. Computer recording technician Mark Molag. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. BIAG WENU PATAY.